Cinéma skolioù en dro. Goude marioù gwen a blaveioù tremenet, setu roet lans d'an antikvet koulzet ar cinéma skolioù gant daoulaget Breizh, harpet gant dizale, evit an azasad e brezhoneg, hag gant an antek fram, emgleoioù bro, tiez ar vro, a zikouro evit ar skigna. E daouvil nantek, en oa gred a houlzet berz dre ma oa betizet ouspen 30.300 bugel en skrivet e 203 skol a tregon hag unek skolech. Skignet e oa bet ar filmou en nantek lec'h a triugen. Ar blamañ, e vo un tamm diez c'hoaz, pep tra ne ket deud en dro en doare reiz a anzao Hélène Rubin e kargeus an droiet evit daoulaget Breizh. Roet zo belans me meus tra d'an antekvet koulzet a ginnig d'ar vugale evit ur priz dereet, €2 hanter kant dre vugel, mont beteg ar zal cinéma, zellet ouz filmou a kendehel gant a labour kizidika d'er skol goude, a drugaret an dafar roet d'ar vistri. Hervez an oad. Da revien skol vamm e vo kinnig ur rumad c'hwerf film bevad, a bad o 5 minuten a daougen bennak, e no zouez, laban an tasman bien, o ton a vrosfeden, laket e brezhoneg gant dizale. Da revrasa, ouzpen c'hwervla, e vo kinnigen doare film disenvel. Ne vo ket ur film bevad, evel ma ve aliez met un teul film, zavet e bro douarnenez, produet gant Tita B Production, a Flair Production, Aelia, a logo den Ed. Produet er vro. Mez e glonet e bet Jean-Yves Collet, a rog be a sevener. Ar benig e war an teul filmou lonet. Ingal e bet edenet gant ar bet a skeulvien. Aelia ne ranemet 2 centimet, 12 gant a lost. Da genver, an dud a zo eviti gwir ramzet. E ploeven, e fons bet douarnenez e bet gant e vikro kameraio. Filmen neus troioù kaer Aelia, a rog framma a lakad war ar skeudennoù ur vouez off. Nolwenn Korbel ar vouez off e brezhoneg. E miz Meurs e kroget a houlzet, me padout a reio betek mis mezeven.